Mae polisi iaith Gymraeg Coleg Cambria yn rhan pwysig iawn o strategaeth y coleg. Mae'r llywodraethwyr y coleg 100% yn ôl y gwaith dyn ni'n wneud. Gen ni wedi datblygu polisi heriol i'r coleg, achos mae'n anodd am y weithiau yn yr ardal yma yng Ngogledd Dwyrain Cymru oherwydd dylanwad yr iaith Saesneg, ond dyn ni wedi datblygu polisi cryf, polisi sydd yn ffitio efo anghenion yr ardal yma, a dyn ni'n gweithio'n galed iawn trwy'r llywodraethwyr, trwy'r staff, y prif staff y coleg, a trwy ddeinau fel Prif Weithredwr y Coleg i wneud siŵr bod ni'n wneud y gorau o'r sefyllfa dyn ni mewn, ond hefyd ar pob cyfle yn dangos i holl staff y coleg a'r myfyrwyr a'r gymuned bod y iaith Gymraeg yn reit bwysig i Goleg Cambria.